Queridos amigos de Tu Huerto, hoy miren, tenemos eh, un lazo de amor, un lazo de amor divino. Ya lo vamos a plantar. Tiene hijuelos, uno, dos, tres, cuatro, como 6 hijuelos. Así que de un lazo sacamos el equivalente a 6 plantitas que van directo para el vivero. Y en 2 meses ya están prontas para la venta. Esto es Tu Huerto Hoy, tu canal. Nos vemos el viernes en el directo. Saludos.